Kevin Aaloe täna teie jaoks kahjuks kaotus, aga mäng nagu tavaliselt Narva Transingidel on väga tuline ja väga võitluslik mäng, et räägi, kuidas platsi peal see võitlus, vaim ja selline asi nagu väljendus? No ma ütlen, et see oligi niimoodi, et põhimõtteliselt ma arvan nagu televaatad või siis publik tuli vaatama ka, et see oli väga võitluslik, kõik rääkisid, suhtlesid nugade peal nagu ikka meil Transig on. Kahjuks hea siin lõpus andsime ära, aga ei tuleb Transile kauand, et tulid oma niimoodi madal siis välja ja tegelikult on hea punt. Võt, ja nüüd lähme juba järgmise mängule edasi, mis on Floraga ja pea püsti. Teie jaoks väga hea seeria oli käimas, kaotusi teil põhimõtteliselt jäid sinna juunikuusse viimased kaotused, kus siis, aga praegu nüüd Transi vastu tuli kaotus, et olete muidu hästi esinenud, et olete nagu selle võistkonna vaimu siin hooaja lõpupoole üles leidnud. Jah, ma ütleks nii, et me natuke muutsime ka siin hooajal teisel poolel nagu seda veist taktikat ja sellist mängustiili. Et ma arvan, see sobib meie meestele rohkem, et on sellel on ka tulemused paremaks läinud, et jätkame niimoodi lõpuni ja vaata, mis saab. Transi vast tundus, et natukene läksite nagu kontrollivemalt seda mängu mängima, et pigem, et nagu taga korras hoida ja siis kontratega või selliste standarditega ära lahendada. Jaa, no võõrsil mäng ikkagist, et ei ole mõtet väga palju end avada, nii-öelda. Et jah, teadlikult läksime natukene ettevaatlikumalt. Et ma arvan, see õigustas ennast, jah, kahjuks lõpus läks niimoodi, aga midagi pole teha, peab püsti, lähme edasi. No võitlust oli selles suhtes näha, et kui Trans läks juhtima, siis kohe teil läksid silmad põlema ja põhimõtteliselt mõne minutiga kaks korda tulite sellest kaotusseisust välja. Jah, müts maha meestes, et võitlusime lõpuni ja tublid poisid. Aga edu ja head hooaja lõppu. Aitäh, aitäh, aitäh.